Azul merra fell-awen, kunwi d kunemti ara d-iwalin tavidyut n wass-agi, ama gmaḍ akkin, ama gmaḍ akka. S yisem-iw Tamaziɣt Musawi, qeddceɣ ɣef yidles d yiles amaziɣ. Bɣiɣ ad rreɣ tajmilt ass-agi i tsekrin-agi n taddart Iwaquren, i d-icebbḥen taddart Iwaquren, akked lɛerc n Yimceddalen s umata, d tmurt n Leqbayel, d Tmazɣa, akken ma tella. Tulawin-agi-nneɣ tibaḥanin, ama d ayen yeɛnan ṣṣifa-nsent neɣ iselsa-nsent, tezdeg-nsent, tezdeg n wawal aqbayli, ɣur-sent i t-id-ufiɣ ass-agi. Ass-agi, ma yella yecbeḥ yiles n Tmaziɣt Musawi, tajmilt tameqqrant i tsekrin-agi n taddart-nneɣ. Gar-asent xalti Zehra n At Ɛekkuc, d tacennayt, d tameṭṭut s leqder, d tameṭṭut yettsetḥin, d tameṭṭut yettqadaren meẓẓi meqqer. Azul fell-am a xalti Zehra. Azul a Massa, ad kem-iɛuzz Rebbi. Xalti Zehra, akka ɣas akken tcennuḍ, ɣas akken imeɛna, ass-agi ur m-tettunefk ara tegnit i wakken ad d-yeflali yisem-im, ɣas ulamma ccbaḥa n teqbaylit am akka, ufiɣ-tt-id ar ɣur-m, segmi kem-ssneɣ aṭas i d-gemreɣ ar ɣur-m. Ad kem-iɛuzz Rebbi, tura nekkenti nekker-d zik, nekken meẓẓiyit, netbeɛ kan, nesker-d arraw-nteɣ, nejweǧ neɛli ixxamen, isem-nteɣ, nettagad ad d-iweqm akka, ad d-necceḍ akka d kra neɣ kra. Tura aql-aɣ meqqret, Allah ibarek, tura aql-aɣ nettarra tajmilt i tmura-nneɣ, nettarra nerra tajmilt i kemmi, i kemmi d aɣ-d-ibeggnen tamaziɣt teflali-d yes-nteɣ. Tura aql-aɣ netbeɛ-d abrid-agi, meɛna mazal-aɣ nettɛici s leqder n taddart-nneɣ, n lɣaci-nneɣ, lɣaci akk i d aɣ-d-yezzin, sebɛa tɣemmar n ddunit irkul. Aɣ-yeǧɛel Rebbi d lmuminin, ur aɣ-d-ttaddren deg wayen n diri, ncallah, ad nili deg wayen lɛali, aql-aɣ nusa-d tajmilt i Meɛtub s wayen lɛali, ncallah, ad aɣ-d-ttaddren deg wayen yelhan. Ncallah, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-am. Xalti Newwara n At Uberqi, daɣen segmi kem-id-ssneɣ akka, aṭas i d-gemreɣ ɣur-m, ama d ayen yerzan uččiyen akka n Leqbayel, ama d ayen yerzan tizlatin akka n xalti Zehra d ccbaḥa n wawal akkagi, ula d kemmini. Azul fell-am. Azul. Tura nekk acu ara m-d-iniɣ, ala nekkini s yisem i d-baneɣ. Ayen iɛeddan, ɣas ma ssneɣ neɣ ur ssineɣ ara, d-baneɣ ara. Nekkini tajmilt i kemmini, s agras i kemmini, i ɣ-d-isbeggnen, i yessufɣen awal-nteɣ, i yessufɣen akk d acu nxeddem. Kemm s nekkenti, nekkenti s yes-m. Akka i yella lḥal. Yiwen ufus ur yeṣerfiq ara. Akka m-yeɛfu Rebbi. Yeɛfu Rebbi. Tanemmirt xalti Ferruǧa n At Yeḥya, ula d kemmini akka, taggara-agi terniḍ-d akka ar terbaɛt-nteɣ, terniḍ-as-d ccbaḥa daɣen i terbaɛt-agi, ula d kemm akka tḥemmleḍ awal aqbayli, tḥemmleḍ? Tamezwarut akka, ad nerr tajmilt tamezwarut i wiyaḍ, i Meɛtub ad s-nerr tajmilt, ad t-yerḥem Rebbi, tis tnayen ad nernu i kemmini i d-icerqen tafat-nteɣ. Ṣaḥit. Kmi ɣ-imlan ayen lɛali, kmi ɣ-ikksen lxiq, kmi i d-icebbḥen akka tiwaqurin, tin i kem-yebɣan ad teddu, nekkni nebɣa-kem. Aql-aɣ Ṣaḥit, nekkni nebɣa taqbaylit, tmaziɣt, tdukli. Nebɣa tamaziɣt, nebɣa tikli-im, ad neddu yid-m. Akka medden akka Newwara, kemmini yes-nteɣ, kenti yes-m. Akka d tidet. Akka, nḥemmel-ikem. Tanemmirt, ula nekk ḥemmleɣ. Rebbi inur ad yezreɛ akk tamurt, ncallah. Ncallah, ṣaḥit. Ṣaḥit, Nna Ṭawes. Acu ad d-tiniḍ, Nna Ṭawes, ula d kemmini akka, d tamedyazt, taḥeddadt n wawal, aṭas i d-gemreɣ ɣer ɣur-m daɣen. Tura ayen ur nessen ur nebxil ara, dayem lebɣi, kemmini yes-nteɣ, kunwi yes-sen. Ad nefk-d ayen ur nessen ur nebxil ara, di tmurt-nneɣ, tcebbeḥ tmurt-nneɣ, ncallah ad neɛǧeb akk i ɣ-d-yuɣal, ncallah ad nili awal-nneɣ d lfeṭṭa, ncallah ad nili ad niɛziz, akken nessaɛz akk timura, ad niɛziz nekkni, yisem Nadiya. Neɣ as bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt, bɣiɣ ad s-rreɣ tajmilt taqbaylit anga tella. Ad as-fkeɣ d asefru i Musawi Nadiya. Ẓriɣ ttajiɣ s tmaziɣt, ḥemmlen-tt akk medden merra. Lecɣal mi d-bdiɣ ṣṣbeḥ ɣur-i amzun d tasedda. Tefkiḍ tajaddit taqbaylit terna lqima. Awal-is i d aḥlawan, awal-is i d aḥlawan, di lfitra i yesɛedda. Tettmaggar akk timɣarin, ad tawi lbaraka. Ncallah. A Rebbi ṣleḥ lecɣal-nneɣ, awal-nteɣ d lfeṭṭa. Ncallah. Am akken daɣen ad rreɣ tajmilt i xalti Newwara daɣen n At Uberqi, ur tettunefk ara tegnit ad d-tili yid-neɣ, ula nettat akka tḥemmel s wazal-is Lwennas Meɛtub, meɛna yuḍen wergaz-is, yella wayen i tt-yeṭṭfen. Xalti Faḍma daɣen n At Muḥend Usɛid, d tamedyazt, taḥeddadt n wawal daɣen ulac-itt gar-aneɣ, ternu-d ccbaḥa i tedwilin daɣen ula d nettat. Ad d-bedreɣ Mbarka, ad tt-irḥem Rebbi, tella d tarfiqt n nnuba. Tecfamt leɛmer i ɣ-texḍa, ad tt-irḥem Rebbi. D winna, ilindi asmi nexdem akken tecfiḍ. Tin i d taneggarut, terna yumayen neɣ tehlek d tidet. Ad tt-yerḥem Ṛebbi, ḥemmleɣ awal-is mi teqqar d amxalef. D amxalef. D amxalef. Attan truḥ, ncallah ad tili d tamxaleft di lǧennet. Ad tcafu i warraw-is. Ncallah. Ad d-bedreɣ daɣen Ṛezqiya, tettili-d yid-neɣ myal tikkelt, d tameṭṭut daɣen s wazal-is. Ad d-bedreɣ Tacemmut, xalti Tacemmut. Ad d-bedreɣ, isem-is, tinna n At, anta? Xalti Malika, xalti Malika, qrib tettuɣ xalti Malika n At Ɛekkuc. Tedha d uzemmur. Daɣen tinna, xalti Ɛaqila. Xalti Faṭima-agi daɣen, n At Wuccen neɣ n At Ɛekkuc, kra n tin i d-yefkan afud i wakken ad d-ncebbḥet taddart Iwaquren, ad d-ncebbḥet lɛerc n Yimceddalen, ad d-ncebbḥet tamurt n Leqbayel d tmaziɣt d timuzɣa. Nessaram d abrid kan n Lwennas ara netbeɛ, d abrid n tmaziɣt, d abrid n lḥeqq, d abrid n tugdut. Syagi si taddart Iwaquren, i tikkelt nniḍen ad rreɣ tajmilt tameqqrant i tucbiḥin-agi-nneɣ, d tucbiḥin n wudem, d tucbiḥin n wawal. Nezga nessawal ɣer tegmat d tdukli, leɛmer d-iffiɣ wawal n dir deg iqemmac-nsent, d tagi d taqbaylit, d abrid n tezdeg d tdukli. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi ur ttɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumantim, tezzuzrem-tt i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.